Tuli ha nteekaniza y'ekyererezi Kitara TV. Every single Friday tubaho n'enteekaniza enu. Kwenda kuramukya hoona hali okali muli muta kyakataano kirungi kya Idi. Idi. Eh, Abasiraamu mwebale kutweta mwebale ara bakwesere Eh. Eh, mwebale muno buta baitu hariho n'abakopi abatatwesere. Nabo Eh, balimu. Nabo barimu. Ramukiyaho abantu. Nkubaramukya inywena mu bicweka by'embaganiza hona locally hona Idi ekusangire mbaramukizeho kandi abasiramu mwebale kuba nimwika kiro kyanyu ekirungi muno ekyokujaguza kandi murugire mu kisiibo. Okusiiba tikuba kwangu. Batabaruka okusiiba. Okusiiba tikuba kwangu. Ibadde ogosiiba? No. Eh. Oiro nyine ekyenkwenda hariho obu nsiiba murundi nka Nyowe tinsiiba maawe. Baitu mazire obwire. Nyowe tinsiiba. Mazire Buri lwemba obwire. niinyenda kusiiba omutwe nigutandika kunte. Oti nshobora kutandika kusiiba batandika saaha zinga? Nka ikumi n'emwe. Ikumi n'emwe, Ikumi n'emwe, ikumi na ibiri. Nyenda kuhika saaha ina za nyenkyakara itaano. Omutwe nigunteera akahungura ndi kubi. Habwaki? Eh, enjara endi kubi. Nyowe bikandema Nyowe tindi nsiiba oiro Ruhanga habwokuba empeera empeera batusiibire oga nituragabanaga ha mpeera yaabo. Eh. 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 Baitu ibyo tibyanguhire. Tibyanguhire nakwesiba ibiri. Harimu n'abasiraamu abamu abanywani bange abamu babe batakusiiba nimbagana nka inywe kiki ngu aita tugira alusazi. Arusa. Eh. Ati nyowe hariho obu nyasiibire okiro kimu. Saaha ina omutwe gwatandika kunteera akatiitotiito. Itaano aho mukaaga misa nyatandika kusesema omusaahi. Eh. Eh. Alusazi. Alusazi ndi kubi. Baitu abakimwekwasaga alusazi. Tizanguhire. Ate nyongira alusazi zikire zaba nka namara ebiro yadde bibiri ntaliremu ndalimu just nteemu kabongo oba ntateiremu. Ati bongo tibyokulya. Ate ati bongo bongo nabyo by the way nabyo nanka. Obundi ntaliire nakulya ninsiba the whole day ntaliire kintu kyona. Baitu ati bongo bongo kyokulya nakyo kiri mu form of byokulya. Eh, Habwokuba kandi kiri nanka nikwo nanka kurorera abaana starch ya- abato. nanka yakegira Nikwo kurorera abaana abato tibaba batakahikire kulya bati nibanywa bunywa amata. Gaina mulingo gakukwata omunda. Omunda. Eh, so barene tukutabaruka abasiramu inywena bagamba Idi Mubaraka. Idi Mubaraka. Enu bagyeta Idi Alfitiri. Idi Alfitiri. Alfitiri. Eh. Ate hariho na Idi Adua. Idi Adua niyo okusala ebisoro. Hariyo na Idi Idiki. Tizitaaza ebika bisatu. Nyowe manyire ibiri Idi Alfitiri, Idi Idi Mubaraka. Adua. Idi Mubaraka. Idi Mubaraka kiba noba isa nogamba nkugondeza Idi nungi, Idi Mubaraka. Eh. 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 Ndamukiza omunywani wange Mubaraka wa Highway Restaurant. Highway. Eh, Mubs. Hali tuli aho. Eh, muramukizeho. Eh, turamukizeho. Eh, Na baitu Chris katatwesere. mwene wabo. Katatwesere. Tofa, baitu batweberwe. Mubaraka onu kamuterereho esimu. Mugambe. Faruku. Eh, Mwena abasiramu betukusobola kuterera eh, aho. reka nanyo Faruku Tubahone Idi. omuterere. Eh. Mugabe baitu nankayo. Onu Mubaraka. Asaba takuwata amanyi kumubanja Idi. Bakuhura. Takukwata. Eh. Oira musiramu ondi okuterera. Nkuterera Faruku Motor Spares. Eh, muterere. Nyamubaraka takukwata. No watakwata. Ajja gikwata. Eh. Eh, bujenye bano bantu bange. Hati badogo kikenge nga abasiramu tibatuwenda. Baraba kiro kya Idi kitalemere kukwata esimu. Kikenge abasiramu tibakora ki? Tibatuwenda. Tibatuwenda. Mali. Ogo mustafu. Ono nanka Faruku Motor Faruku. Spares. Hati kikenge abasiramu tibakora ki? Tibatuwenda. Oba teri Arafa. Arafa asakukwata. Arafa. Arafat. Okumuterera? Arafat akwata. Arafat asakukwata. Muterereho kantera namba ya kabiri enu ndole. Ya Faruku. Arafa asakukwata. Ya, esimu yokuchweka obuchwekaho. Oba bali mu kusaba. Barugireyo gaira. Basaba kuba bali mu kusaba. Ekuchweka obuchwekaho. Hata abasiramu nuko bato batukozere kiro kya Idi. Eh? Twina mu akaisiki akasiramu. Akasiramu siramu. Enamba Basiramu zikucweka lero we. nanka. Basiramu lero ekimutukoze. Zikucweka obucweka aha kiro kya Idi. Hati nikwo bitu bibaire tusembere. Kyonka turagenda tweteeke mu piraawo yaitu. Hati turakoraki? Enteekaniza ekuteekebwamu ensimbi aba Arafat Rolling betampaire Chicken. nanka ebinanka byakusindikira. Aba Arafat. Arafat Rolling Chicken, Arafa amuteeriire esimu esimu yaye kucweka obucwekaho. Cweka bucwekaho. Baitu bokuba noyenda enkoko enungi, chips enungi ezikunura, Genda mu agenda mba Arafat Arafat aho. akusangibwa enyuma y'ekyombeko kya Bunyoro Kitara Bunyoro Plaza. Kitara Plaza aho. Aha, Ekyo Bukama ekyo. Kyobukama ekyombeko ekyo ekitaha Stanley. Mukikuba omunda omu. Ojja kuba n'omurora, ojja kuba n'omurora. Chips enungi, okwenda kulya enkoko eyaragiirwe, okwenda kulya enkoko neigufa nolimira, okwenda kunywa ekyo kunywa ekikuheera. Kandi biro binu bakasitoma bwaija agira customer care. Yi buso buso nanka. Kandi customer care yetaha mu Arafa hali. Hona ikara nafuka ti, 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 N'obuyonjo kandi by the way obuyonjo. Obuyonjo. Hona Ale kikyuka naye. kyogenda mu kulya ekintu nogamba Amazima. kiki kino hali Nogamba, hachafu. Arafa bokuba noyenda akudelivaringa hona halokali. Mutera namba esimu 0776 28 84 55. Barafati. Tulinaho Tulina aba ba SK Liquor and Store. Liquor Store. Hati bano ba SK baina wines zone za buli kika. Buli kika Ez'okubawura kya. noyenda. Kunywa. Zona baziine. Kunywa. Bano aba SK. SK. Hati aba SK bakusangibwa egi bagiyita Pase Road. Pase Road. Pase Road, haihi na haihi na nanka nyina aka nanka kandi hano. Haihi Haihi na Jumia haleta. Jumia. Na Ramai Jumia opposite haleta. na Vigali yabaire na Vikenkuru ali yabaire. Aha. Opposite aho. Exactly. Aho niho bali, niho aho Noba bali. okuba noyenda wine yakakaide. Bagiina. Kandi Okikengere. ijo nasho notwagikoleire. Notwagikoleire Notwabaire aho. babagambire ebintu ebibaina. Ego. So ati SK musanga namba y'esimu 0773 37 49 02 orundi 0790 09 35 68 ojja kuba oyina aba SK. Kandi ate aba SK bano nkugaye balina buli wine yona ya buli kika kyona. Niko Buli kikali. kika kyona. Ezi JP zimanya zimanya zibereya era enyaguzire gyeri bagyeta bata. Wagozere. Bagyeta bata enyibe n'okunyeba. Baitu zonna baziine. Zonna kandi n'okusuubuza bakusuubuza. Baite By the way. kabanenura. Kanura. Kanenulirira. Kabanenura ati nyenyi ezo nyegere. Otatamire. Nyonka nyonka Tekutamiiza. ti. Mali. Eri nana ali kauri kandi ate eri ali kauri kikuba ninginyi. Tekutamiiza. So ni baabo aba SK. SK Wines. Hati tulina naba Wellness. Wellness Beauty. Wellness Beauty Center. Center, naho henyina nanka Burama hafinka. Finka. Ekikuba ekyo okuba nokyataha muti. Ekikuba ekyo kyenyini nyine kihereire ene ba Fortune Bet. Opposite bana ba nanka mifalisi ya nanka. In fact, enu finka. Hana ba betting tiniyo Fortune Bet. Niyo egyo. Fortune Bet. Hati mukikuba. Eh. Omulyango gukubanza gwenyini mukikuba ekyo. Gukubanza ogwo. Nojja kusanga aba Wellness Beauty Center. Buli Balina kyokwewunda kyonna. Kyokwekoraho. Abakyara, Lipstick, abakyara. lip balm, manya biki Lip byonna. shine, lip gloss. Alese n'obugoye buno bw'okuswimming. Swimming abasajja n'abakyara. Swimming costumes zonna baziine. Baga z'abaana bato, Zonna baziine. z'abakyara, handbags. N'obugoye buno buno bwaragira obw'abakazi. Obwo. Buno buno bwali hali. Nojwara noihayo akahipwe. Bona bwino. Obuhipusi bwona nibulibata. Basomere namba y'essimu ya Wellness. Enamba y'essimu tero Enamba y'essimu ya Wellness, Wellness Beauty Center. Bakusangibwa leka ngikusomere hano tafaayo. Ndomerege, simu Leka ngikusomere ndomerege. hano. Aba Wellness basanga namba y'essimu 0782 57 54, rather 58 27. Kanjigarukemu. Nibagarukire. 0782 57 58 27. Olundi 0774 41 20 30. Ojja kuba oyina aba Wellness Beauty Center. Tukwenda kusiima nnyo n'abakuteekamu ssente. Tulina abatalema Motor Spares and Garage Hoima. Eh, bano Omuhanda abatalemwa gwa Kwebiha Road. Kwebiha Road aho. Okwebiha Road nokyaruga Sax Pub Boat. Omulyango gwa Sax Pub eduka ekubanze. Aho henyini aho. Aho. Nojja kusanga Talemwa Motor Spares and Garage. Banu baina Ebiye pikipiki byona. Eh, baina spare za bajaji eziri original. Original. Eziri original. Bakusuubuza. Eza senke eziri original. Eza cab. Kandi Eza kwinkwin kwinkwi. Ezo Boxer. Nokusuubuza bakusuubuza, nokutunda kimu kimu bakutunda kimu kimu. Ati banzo banzo oragire abamakanika bakwebiha awo omanyire. Abamakanika Nibo bagende ba bagule. Brian Eh? Haliyo Tandikira haliyo Jowa. Jo ayeye tata. Eh? Ay, a Facebook ainange aye TikTok. Eh, ainange yeta Eh? Joero haroho Godi. Eh. Bagende Bonjo- mbatalemwa. Ba, mwatalemwa. Dimension entoragitungemu obuzibu Nanyole eno eno nga bajja bakubinge mukika. Abagaiga bange kabaija. Akubinge mukika kyonka tetukulanga abatalemwa Motor Spares and Garage. Balina spare parts zone eza bajaji, eza senke. Empyaka Eh, eziroho eh, nenkuru kandi munanka mu original. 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 Okuruga manya ha nyanja. Eh. Nkaho oku Oko Songalendu, Songalendu, Songa bakobya. Eh. Eh? Oko manya Kaiso Tonya, Kaiso, nanka Butiaba, Bugoma. Wanseko. Wona. Ebi Spare abakutunda spare eziri original ezibali Batalemwa Motor Spares and Garage. Orundi batera namba esimu 0787 83 09 orundi 44 nenderi 0779 17 02 35 ojja kuba Kandi- nobaza na Batalemwa Motor Spares and Garage. Bamakanika baye tibakuiba bintu bya bakasitoma. Ate ati nibwo obuzibu bwensanga nabamakanika abamu agenda naibamu ekikora. Eh, natekamu ekifu. Natekamu ekifunuko. Ogwo mwana kandi aba musiraamu. Eh, bo bano basiraamu batalemwa bo bano bali benyini bini kandi balina n'ebisago. Eh. Manye pikipiki yankire ekisago kitemukire. Eh. Eh, bano batalemwa nihojja kuba nobasanga kwebiha Road. Kwebiha Road. Niba bakuteekamu ensimbi, niba bakuteekamu ensimbi mwebale muno kutuhondera hona hali mukali sabite baireeta. Sabiti Badogo. So far sabiti eribasire kurungi Julius, habwokuba omuntu bwoba oli mwomeezi kandi otabaire na muno like ebintu ebikutalibaniza muno ebihinguraine, habwokuba Julius omu bwomeezi bwensi buno abantu okusanga halimu n'abataliirege kyamusana, eh? Baitu oli kyamusana obyamire kurungi, eh? Eh? Abaana bala isomero bakusoma, sabiti kube kulibatire kurungi Julius. Eh, oiroho ati sabiti abairemu omugaiga oli wa Masaka. Sitoleka. Omugaiga wa Masaka ono ayafere mu accident. Balemere kuziika. Eh. Misa eyo omukazi omukulu atairukire mu kooti. Omukazi omukulu akairukira mu kooti yagamba akuhakaniza ekya nyinezaara kwenda kuziika iba, Iba waayo. Nanka amararo ga family wakwenda bamuzike kuli hali maka ge Mataka gabaina ayambika. gaayo. Ariho enju ye yabaina abayataka amazire enju ariho abaina ayombeka hati. In fact bakaba balimire n'okulima ebiina entaana bazirimire. Bakyo baziikamu ebitooke. Abaziki hariho bakyalinzire encwamu ya kooti. Baitu kandi Julius, tugarukireyo ngu nekika haro bagambe ekika kinaho okuziika abantu bakyo. Ati nihaho onu omukazi akuhakaniza batamuziika. Ah, ah. Ekyo kiri kyefamire. Kandi bagamba- Iwe omukazi oli muntu obalesere buleeta kuswerwa omu maka. Angu wagamba omukazi omukazi agamba omusajja ati agana amugamba no alina kuziikwa kuli mu maka ge. Alina obujulizi obukoleke. Ati kandi ati buro. Habwokuba nnyo Julius okusaa kufwa ningamba Julius atagana ngamba ngwawo mutamuziika obusinzi. Nanyo nkagamba ekyanga andekeire gengi. Okimanyire eki? Baitu ntalina nekikoleke kyonka nyowe ninyenda kikora habwokuba nyina ensonga zange. Kandi ati badde ogwo kinu kikutwako ekyokwega. Abagaiga tibalina abagaiga bonka, abasajja balina kwega kola ebiraamo nibakyali. Ego. Omwa muntu bwomugamba kola ekiraamo atekeeza okumusera. Ng'okumugamba ajja kufa. Ajja kufa. But it is good kukola ekiraamo badogo. Okakoraire ekiraamo? Andi ati nkwenda kugamba badogo kurama kwange tinkurama nimbagambire. Mutanzika mu papo mu sanduku ya papo timbagamba. Okangamba sanduku ya papo egyo. Abaana bange ntabagabaire. Eh? Okabagaba. Eh, abandi nkabagabagabaira oha aina kuroleera oha. Nyakugamba niiwe oina kwebembera. Eh? Tuba hano obutambi buno nibwo obuhika niburugayo. Ale ringambire eriwananka mugaiga waitu ogwo waitu we Michael. Michael. Agambira ati, Nguyo okagamba tukurabye mu town n'ebidongo. A drive naye karamaira drive. Kyonka badde ogwo ensonga eno nkulu. Bamaiko inye mukole maiko inye Ebiraamo, ebyobugaiga kola ebiraamo. Ebyebiraamo. Okimanye Julius, abagaiga bakufuaga nesente zindi nisigara obundi omu mabanka Omu mabanka, obundi aino n'omu wabaire mabanja. nabanja ataina na muntu wena akimanya. Nyo nsiima ise waitu, ise waitu okumurora, ise waitu najja kufa akaleka ekiraamo. Niko kurora itwe nibyobugaiga byaitu waitu tutatemangane, tutatemuratemurangane. Ekyo kirungi Habwokuba muno. kaleka ekiraamo nikibaza buli kintu. Kandi ebiraamo ebyo abasajja obireka mu ba lawyers. Baloya baliyo nokora ekiraamo kyawe noikara okyahwire. Oba omuntu owokwesiga, owokwesiga Julius. Kwenda convincinga nyina nyo akole ekiraamo. Karaga omwana nakwenda No, no, ate niyo egyo nanka Aba entekereza abantu y'abantu. Hati omusajja nkono mazima afuire mugaiga baire aine akasente, baitu dora omurambo gwe mulingo gukubonaabona. Gukubonaabona kandi N'abaana. Tali suppose nokubonaabona. Gukubonaabona n'abaana. Ali suppose abokuba omuntu nyo Julius bikemanya omuntu bwofa oba ohumwire. Oba ohumwire. Ebizibu Kyonka by'ensi iwe eno. Okimanyire n'omuramuzi abahiroga emirambo yaragira ebe mu mochari tibakwikirizibwa kuba nayo. Anti kandi mugenzere muiteeka. Bali mu biragiro. Okwika hali omuramuzi araragira nti awe obakiranize oba koteeka cwamu omuramuzi agamba muziike hano niwe naragira emirambo mugibahe. Baitu You can kandi imagine okwika kandi elevege. Elevegyo ekyembaini ngamba Julius mali ekooti eno nayo. Anti nanka ati kandi mukagenda omu biragiro, ombikagenda omu biragiro iwe okimanyire tugeze mukabaga nokayanira tukabaga nitukayanira kamera egyo. Mbu yange teri yawe nitugikayanira omaye kibabanza kora kooti babayihaho kamera. Bagibayihaho. Niba mikono yabebiragiro araba n'obukakafu bukole nti yaye nibo nakora obujulizi obukumara nibakuha kamera Aha, nibo yawe. nagitwara nikyo kimu n'emirambo kubonabona kwa kika kyoko. Kandi omugaiga aina buli kimu kyona. Kyona. Eh? Kyona. Omurambo gwayi mugubonesa abagaiga. Amazima Julius, egyo pointi nkuru ngu funayo omuntu owokwesiga. Wokwesiga buli muntu wena oba n'omuntu Funa wokwesiga. looya we family. Eh? Baitu kandi kikugamba ogwo omukazi yairukire mu kooti ng'omusajja ono aba yatakumwesiga. Hati tokurora aina ensonga nanye nikyo Ngwa kugambira. Akagamba nyina yamugamba akaba nenda n'okumuha obutwa. Ate obu yarozere ebyo yaswerayo omukazi arubaju Osana yamuzaaramu okusanga n'abarongo. narwanisa. Eh? Bojo nkyali bize ndasho nja kuterera. Okura Julius osakusanga aina n'ensonga. Aha, nikyo nkugambire kuno kyakibaza nyagamba osakusanga aina n'ensonga abwaki narwanisa ki bwire buno kole kyangu omuntu ogwo abaire namwesiga muno. Ah, n'ekindi omwe abantu kibagamba bagamba ngu omukazi ekyakurwana omusajja ono aziikibwa ha itaka liri akwenda eitaka ainaho bakyeta okuryefunza abandi batakusaa kwijja kulitahiira. Okengere nikyakurwanisa habwokuba ijuka omukazi saija abaire aine omukazi ondi omuyaka kandi omukazi omuyaka ngu nunayenda muno nuyamuzalira abarongo yamara yamuzalira omwana ondi abaana basatu. Kandi Julius, omusajja ebiro ebikira agenda kuteeka omukazi wa kabiri arozere omukazi wokubanza ono nawe namutalibaniza. Ati nibyo ebyo. By the way, badde okankugambire buli musajja wena halahikira agenda kuswera omukazi wa kabiri Owokubanza awo aba kubanza ono namutalibaniza. Abaine ensonga eyainaho. Obundi habwokuba tinkura Julius abakini nkwongera omukazi wa kabiri tubaire ntulibasa obufumbo Nitukwatagana kurungi. Nitukwatagana. Obundi nagamba ah, kange nempumulire Nikwo okurora mutali chweraga omusanga abakasajja bimukurora nti afinire omukazi ondi wakandi osanga omukazi ondi watungire wa kabiri nwakuhumulira. In fact tugenzere naharaira rugari omukazi ba side chicks iwe okimanyire obusuma bwokusinga abasajja biro binu bahumulira omba side chicks. Misa nahumura ebitekerezo nibamuhakeye kumara nosanga emirembe aina. Hati Baitu n'orugano notaha omuka Omuka. yawe Naisa natahire mu nkomo. Noisana ogenzere mu mpero. Nyo nikwo okurorera ndespectinga muno ba side chicks badogo ba side chicks bakora kiyamaani muno kurolera abasajja kuturolera. That is the fact amukuba omukazi ono namuna hati rero bwaba wempeta omukazi abamanyire akataaha. Notindabaza ekintu kyona. Omukazi abamanyire akataaha bikahuwa omusajja namukora buli kimu kyona. Omukazi atamanyire nti omusajja nti aweewe omuba nimugenda nko mukikorwa nti aweewe nakuteekayo oteekaniza gotwiza otukwokya n'akatawulo. Eh? Nka akatawulo kano obuka amazire mukikorwa omusajja omurabye okurungi nakatawulo akamaizi gakwoki baita abasaidi kiki babikora. Yes. Nimuruga mukikorwa nibakubudabuda. Eh, dora nagamba humura amoti. Obo narabye haga akatawulo kala akamaizi gakwoki. Nahumuza. Humura amoti. Humura amoti. Ne Julius wewe. Eh? Kyonka mukazi w'omuka. Tinyine kyenda agamba ita abakazi abalina abasajja abalina abakazi omuka. Ayo okimanyire. Kyonka. Abasajja bakusinga abakazi appetite abakazi b'omuka bagiye kakabwe kaka. Kange nempikiriza omukoro. Pikiza omukoro. Ari omunywani wange akangamba we ekiyakora amugamba musajja abyama ati namuga akora kyona ekyokwenda bora amara onsweke. Hey! Tibakuyiyeyo obuntu obuhiyaka Bakani bagamba kunyumisia ege- game. Ngwe kaba moto y'abatoro bora amara onsweke. Ono omusajja akangamba nikiyakora kanga Julius amazima gali nnyo nikyo nkora. Hati kamugambe Julius ngu abakazi bano balina ebintu ebimu bibalina kwega ngu omusajja bw'aba yakufunire jakwenda bwire obwo bujakwendeze muno osobora kubaawo n'omufwaho nimuruga mu kwesanyusa nokwata enfuka egyo nokora bageta enfuka. Enfuka. Eh, Enkumbi. Enkumbi. Niyo nfuka. Eh, nosemeza omusajja ngero osanga noboba Julius mumazire kulima omusiri ogwo omulimo omusiri mukyorabaho nabakokoba nibakokoba omusiri gwina kuba gwona nigunyirira nikwo atasigaramu ebiraleta ki enanka enu bageta bata orumbugu. Orumbugu. Okikengere. Nakoko orumbugu lwono orusikireyo kimu. Orusikeyo rurugeyo ngu ate egyo bageta nfuka. Omusajja mukwate omukirininge ng'omuramara. Kandi ate omanyira akantu ako bakakurabya twezi tukwokya otwo. Eh? Semudondoli aimukiramu. Kyonka omukazi omuka nakomplaining ateera kamu konka ateera kamu konka. Ninya bakanaga. Omunankire omudaabirize kurungi. Ijuka abasajja sometimes ruhanga tikulina sometimes amazima gali abasajja tugwa haingi. Ego. Nkuruga hano asho nkuganya nyina hari nkugenda hari nkugenda nyina kuruga baruhanda kundindi okikenga. Njuwahire. Hati njuwahire iwo kimanyire arono oba notaho mukano inda no kukuijagirira muhando oti. Oh, eh. Ojuwahire. Kandi uwo mukazi natakitekereza ngo omusajja ono kyalajuwayire omusajja obundi osanga ayina amaani kyonka engeri y'okumukwatamu nemweretereza kwesanga ngu ekikoro mukiikiremu ngu omusajja osangire ki na feelings zona zikozere ki zifiire but ate ngero okagamba ego buside chicks obwo oba nokyaikayo. Osanga kutegekeera akatunda. Hag. Haga. Ngu Aleeta nanka yona. Bali ate Ayeta ejaga yona ejaga, y'obutunda. Akatunda nakakuwasire kurungi. Ego. Akateiremu entanga akateiremu manya entangawuzi manya akateiremu obutunda manya akateiremu watermelon kona kali katika. Baitu noyehimba nogenda mu mukazi ow'omuka nibo oraba nokyataawo munju oratomera pampa z'omwana zipamiremu. Agamba ijjo weihulire. Ng'otanyara otasamba mu nkali y'omwana. Okusanga mu ntebe halimu ekikopo. Bojo inywe. Amwana manya epampa gye. Kuna akuyura amazzi g'omwana gali hali. Mwegarukemu abaside chicks bakole byamaani kubatwaraho abakazi. I'm telling you. Abasajja. Abasajja, I'm telling you. Ekiko omusanga alina akegulira akafriji kayi okunywa akatunda kona akakwasire kati kona akakufu kati. Baitu iwe ne fridge bw'ogiguzira omuka yadde kuteekamu amazzi gamulemere. Gamulemere okusanga fridge yonna gyabiire ebintu. Takusaana gisiimuula. Nyowe badogo sometimes mba tiimu side chicks iwe nkimanyire tokwenda tokwenda kusobya omuka okwenda osigala olihole mwaboki baitu me I'm telling you team side chicks batubeisawo. Yes, batubeisawo iwe. Ikaliza kikiko n'omumuuta. Ati Bazza. Nyowe Julius Bazza. ekyokusagamba halimu abakazi abakubikora nabo omuka nibabikora ngeri balimu abakazi tindadupe balimu abakazi abakubikora omuka Julius. Kyonka kandi abakazi abakubikora ebintu ebyo tibali baingi. Tibali- Oiro hati- Kusigikira hati ngeri bwokuba omukazi wamusangire nokyamukuwana wamusora wamutwara omuka okusanga batito muno abakyakora ebibi wamwegombero. Ate osanga oli nagamba mbu "Eh, tukabikorakora ira." Mukabikora kuraira, sigara nobikora. Ngu ebisajja tibikusiima. Ebisajja tibikusiima. Sigara nobikora kuba bujunanizibwa bwawe. Habwokuba omusajja nikyo yakwendeire, yakuleeta n'omuko aho. Baitu tikyanguhire Julius, omusajja agamba mu bakazi abatukurabamu banu buli kiro okwitirana abakazi bake. By the way, nikyo mba nyagambira abakazi. Ninkwata ninkuteeka omuka yange notampa kitiinisa. By the way, ohikire. Abakazi baina kimanya, abakazi baingi bweturuba nturaba mu muhanda okwo ntubarora, baitu mu bakazi abo abaingi muno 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 ningamba hati onu Rose, ningamba Susani, ningamba na, ningamba Roneti. Roneti, ningamba Mariamu, Aida, Shadia. Shadia, ningamba hati niiwe Patricia. ijo muka. Ego. Mu bakazi orukumi n'enkumi ezinyakuli okwo. Ekyo ekintu abakazi bainaga kukisiimira Ruhanga. Bainaga kutandika nibagamba nti, Ara, kansiime Ruhanga mukazi, musaija ono mu bakazi baingi akakoma nyowe. Akanteeka omuka yaye. Okengere. Kandi ate Julius kusanga nka nkanya abasaija, inya abasaija abakwikara ha kamera ezibatunuuli. Kukwata okateeka omukazi omuka, suppose kuba nakuha ekitiinisa Muno, ky'amaani. Muno, kandi nekindi kankugambire. Okuraba mubikemo bingi. Kandi nekindi kankugambire kinu. Abakazi bakaikura bwangu. Itwe abasaija nyowe kimanyi nibwo nkyayenda kugaruka mbuto almost. Nkugaruka mbuto. Hati mulingo bwoba nokaikura bwangu, abaho obwana obunyakaimukya obukwimuka. Iwe nja kuswera ibere lyawe lyemereire nirike rigwe. Kyonka ninsigara nti Baitu kandi nokyalimuka. niwe oba olinyunyanyunyira olina Anti it is okay rigwire. Kyonka nikyasigara nikyarora niwe mukazi wange muka. Kyonka kuraheru nkuru abanyakaimukya abaina gati nkonompa. Nkonompa egi. Hati omutusaasire ga abakazi. Oga hati omusajja wange onu kyali. Barata ata barana kyandura ndi mukazi we muka. Kansigale nimuha ekitiinisa. Kansigale nindetayo obuntu obuhyaka hyaka obukusigara nti nanyenda nasigara nanyumirwa ebikorwa. Kandi nya abakazi ekizibu ekindi ekyemboine ekikubaletereza n'abasajja kwesanga babairukiro. Okwenda ogende omusajja bwaraba naruga omukana atuzire aha murimo obu agaruka saaha itaano, omunwa gufooke munwa, omunwa gugereke omunju omwo otandike kungana okore ki. Abasaija ebyo ebintu tibabiyendera kimu. Omusaija bwaragarukira omuka, semererwa muno ngu ahabwokuba tomanyire ebyarabiremu. Hariho omusajja Baitu ati oba ogenda mu side chick okuruga okuhika kuri bakutangira batangira oba saa mwenda oba saa Noisa ikumi. n'omukama. Oisa n'omukama. By the way bakagamba hariho akananka kamimu kanyasebera internet aho. Nikagamba n'omusaija omunaku bwatunga omukazi akumuha kurungi ekitiinisa aisa n'omukama. Ego. Okengere? Ego. Nyo nyine munywani wange akanyumiza akasitore yangamba kiro kimu akagaruka omuka. Obwagaruka omuka asanga bamukingiire aheeru akonkona bangakinguraho, akonkona bangakinguraho. Hati omwana omwo omwisiki niwe yalinguza aheeru yamugamba nkinguliraho. Hati omukazi nyina wabo munda amugamba otakinguraho, otakinguraho. Hati omukazi omwana kyali yakozesa nanka, Abo kuba dadi wayo alahe. Yakinguraho. Mike yakozere akaba nakyataha mu nju yabagamba nywena mugituruke. Esaaha ezo mwenda gw'ekiro yabagamba mugituruke. Bai Julius mara okusaa kundurukya mu nju. Uwo omukazi ajja bakaba mukingira aheeru. Obu yataahire mu nju akagamba omukazi n'abaana enju mugituruke. Iyo okurora akaba mubi. Atabe mubi. Nanyo nkikora. Habwokuba ngu mwekobaine na mama wanyu. Munkingirira aheeru. Mutamanyire mbakulize enta n'ebyenda bire mu byona. Kandi nju yange. Nju yange. Matafari gange buli kimu Tomanyire kyange. kwombeka ngeri kugucwamu. Akabagamba Ati mugituruke saha mwenda gw'ekiro, Mugende mama yagi baturukya, wanyu, abafune dadi wanyu baikara ondi. nibacura ha rubaraza akingireho enju abyamireho omusaija. Kandi ntakwo nsana okubagamba muruga aho. Hati tihariho ondi. Hariho ondi gwera gwa Kampala okwo nawe akasanga bamukingiire aheeru. Gate akonkona gate yateera engombe baligikingura gate Mike yakozere akaleeta nanka greda yaija yateekaho omuguha ati ha nanka ha Basike gate. gate. Yagisika ate gate yagwa. Iwe ata, akaba na nanka ono omugaiga Rwasa. Rwasa, Niwe akaba ekikozere. Rwasa, Yagimamuramu. Abakazi benda kubanyaza nabo Omboine sometimes. nabagamba ngu obwenkuba nimbonabona, ebintu ebyo ninyo yabikozere, mukwena nyetaase naki. Mukwenda Suppose kutunda ebintu byange. Gamba ati nyowe hati geti bwengihamu kangitunde. Ekisagati kisigale kitalina geti. Bayo ngambire. Ruwasa ogwo nawo. N'abakazi benda kubanyaza. Field marshal wenyini. Abakazi bakujja mu mukawo nibatufuukira kizibu. Kiku kyenyini. Ate abakazi tobamanyire. Kandi n'akamanyiiro. N'akamanyiiro. Naba kiku kyenyini. Omanyire kiku ojja na kimu. Nikibyama, nikiculeera, nikizaaraga, nikizaara. Ogenda kwekebuka ekiku enju yoona otakyasobola. N'omukitabu otakyasobola kubyamamu. Ekiku. Mpaka ogirukiremu oba ebintu okabiturukya okaleeta bindi. Kandi ati nyo badde ogwo busenge ekintu ekintama nk'omukazi kwenda ngu to own you. Kuba ngu oliwe. Ngo omusajja wange fine ndi waawe baitu kikumanyisa ngu onfuge. Iyo kima abakazi bakwendaga kutufuga. Bai Julius. Ati mama w'abaana abo baba narora ebintu ebi by'okubaza atekereza. Niwakumanya. Niwakumanya byakutekereza baitu ati tinyenda nyo tinyenda mukazi kunfuga. Badogo mama mukazi kufuga. Badogo ibara bakufuga. No, iyo ngogorora ngufuge. Nyowe nyo ataro ekyantamire. Ataro munywani wa aro brother wange omwe ekyamuntamisize okimanyire. Allah. Mama mukazi ekyantamisize brother wange omwe. Oba nabo bakamuteeka mu cupa. Na nyo wange. Ogenda n'omugamba nkwenda tukole kinu, nkwenda tukole kinu. Mwe mulinga gamba. Kambanze mpabuzeho mama mama nanka ndole kya kigamba. Kike kikufura nyine ekabadi dogo. Niwo valo buli kimu kyo baitu nkugaite. Mukamba nsenye kabuzeho mama nanka. Na nyowe kumumanya mwene waitu omu. Bojo nyowe ndi nyine. Bakontrolinga, bukontrolinga baitu oli bakamukwata. Remote agwa tara tara. Remote ati. Real nyowe ndi nyine eka. Bonkera nyenkya nkagamba tukufuruka tukuruga ntugenda nanga. Buso question mark. Kandi tonna suppose kunkaguza bakintu ruganda. Okaguza ki ni nyo nyine eka. Kikumanyisa tukwenda kuba banyineka babiri omunju. Okunkaguza enju niwe ojja gisasula. Okengere. Hati ono enda kwetegereza ngu ensi enu nzibu. Okwate oyenda kufuga ihanga lya Museveni. Nyowe nobukera nyekyakara nkakugamba, nkakugamba nkaleta ekiragiro. Nkaga toli mukazi wange. Nkagamba otongera kujwara red oba yellow. Tinkwenda yellow oba red. Otankaguza bwaki ogambira oti nyineka nkugaye red tinkugiyetaaga. Nyine ensonga. Nyine ensonga bakiyero ntakugiyetaaga. Otongera gijwara. Don't question me. Otankaguza. Nike kikufora. Abokuba ni nyowe nyineka. Nike kikufora. Bado Julius abasajja beira bakaba balina ekiragiro. Muno. Muno. Omusajja nagamba omukazi talina kulya nkoko. Nibatagirya omukazi tibalyaga nkoko, tibalyaga ensenene, tibalyaga n'amahuli. Ebintu ebirungirungi ebyo byona byabakabi. Abasajja beira bamanyire. Bakaba bagezi. Gamba abasajja beira tiwaikaraga nabo na hameza abakazi mwaikaraga kuli. Kuli. Kandi abasiramu bakyakine ate abasiramu tibasara n'abakazi. Abakazi basalira kuli. Abasajja bali kulo maiso. Mbasiramu kikyali. Baina ensonga. Abasajja beira abo Julius. Omaye badogo. Are ebintu ebimu ensonga ezimu zendura abasajja beira abo zihikire. Omukazi buli lukamusembeza okamwoleka omutembeza amadaara n'akamanyiro. Okimanyire? Gamba buli kamwoleka okumwenda muno. Ye okumwongera kumwenda. Obolesere ekizibu omukaaho. Ng'oligenda saaha itaano ogaruke bakyole bakutangirire. Na wajja genda. Nyonyi n'omukazi. Omukazi omunyanwa nga kangamba. Buli tugeze buli nibaba ni mugendo banka ahantu, Ekikaro ky'omumaiso kimanyire kiba ky'omukazi. Omukazi akusangira oikalire nti mu kikaro kyaye ky'omumaiso ekyo. Hati niko okulolera abakasajja beira babaga balina ensonga. Omukazi alina kuba enyuma. Omukazi buli lwokamwimukya amadaara, Okaleeta okamutembya omumaiso, amadaara. Olesera ekizibu. Hati nyo kimanyire jjajja wange Ruhanga mumuze emirembe akagenda kuhumura obwomezi bw'ensi buno. Atakulya nkoko. Yalyaga encu, niyo ntumuguura. Uwo mwabaga nimusala enkoko nimumuguura encu yayo. Nakugamba nyo omusajja wange akagenda kufa kuhumura obwomezi bw'ensi ntakulya nkoko. Nyo na nyo nyina nyo talya nsumaki, talya mahuli. No, amahuli agalya. Baitu ensumaki tagirya manye Amahuli, enkoko, ensenene, byona tiyakwataho. Gamanya Abakazi na beira kyekinda. boona bakusinga. Boona, Amata, kunywa amata. Baitu abasajja abaira bakaba baine obwongo. Bakaba baine obwongo. Eh? Iyo kimanye nita abayeretereze ngu omukazi yajwaraga half peti. Omanya habwaki yajwaraga half peti? Haiguru nateekaho esikaati, omunda halimu empali. Eh? Asigara natagata kurungi. Ngu nosanga bukuda yona nekora ki? Eh, nikyo kyenyini. Eri taratibu. Nikyo kyenyini. Ngu einamu ebirungo, etainamu ebobeire. mbehobeho, yona ebobeire. Anti ati kurungi. Ati omahaba ati iyo ati baba nibateekaho oruhombo, barusweka kurungi bati. Rwona niba oruwombo niko ni Nojja norwihura rwona norura. Bakyeta batakiri ekyo ekyo. Kyona nikiturukayo haiguru, ngu nikimanyisa ngu ekintu kyawe kyona kikaire nikibobera kikara kurungi. Nikibobera. Baira ate okusanga omukazi bwire bunu ha hakaija zine esikaati zine Ari obusikati bunu obugufu buno obubamu obwisana bwaisomero bubamu. Babweta "boys follow me". Eh, obumanyire. Eh. Eh, obusikati obwo Bwinamu badde nobunanka buno obumu bukujauga nobuhuzihuzi obu. Norora nemala era omundu. Eh, akozere ati. Hati oragenda kumuhikaho gira ote alibatira boda boda, gira ote mbaikaire nemutaa, ogenda osange bukuda kwera eri kurungi. Ngu nakomplaininga ngu akusamba kamukonka, ari akusamba kamukonka, arasa haraizire kusambira omupiira, akasaiti katerekerire kurungi. Hona aliyo obufuki. Obufuki buke. Ngusana ali mudifu. Ndifufuliza. Tumalire enteekaniza. Eh? Malira. So ramukyawo. Andamukiza abasiraamu inywena, abanywani bange. Sky Limit mpaka mugende mugule amasimu. Asuubuza kandi munywani wange muno Nyakojo, muramukizeho. Nyakojo naaba musiraamu, musajja musiraamu. Tuteekanirize ki? Eh? Embuzi esazirwe egeire oku. Ati otangambire. Eh? Okuba Ati kanti otangambire. ngambire. Ano okizire mwijja munyakaguza. Hey, embuzi. Eh, embuzi baitu mao. Baitu abaina asiiba. Eh. Tasa kusiiba. Eh? Nyakojo tasa kusiiba. Nyakojo bali nasiiba. Eh? Rero wewe Tasobora. Tasobora. Wakarwara alusazi Arusa cyane. zimutaya kubi. Zimutaya. Kandi ate zai zikatahwamu na pressure. Tasa Agira kusiiba. sukali tasobora. Kale. Kale mwebale muna baikaireho nimutuhondera kuruga tutandikire enteekaniza tukutekebwamu ensimbi Wellness Beauty Center, Arafat. abatalemwa Motor Spares, Arafat Rolling Chicken hamu na SK. SK Liquor and Wine Store. Mwebale muno. Ah, leka tuitaite next Friday. Ah, mwikale kurungi. Ruhanga abalinde. Bye.